Hello bayar sung jotno lamsugo ani kok borok ST YouTube channel o sung tabo khenai lainai BA pori tongnai first semester no hoide tei 8 semester jora oro major minor joto pori manai among kha sini borom gonang sikirong Nanda kumar Debbarma ni sinimung swimung tei naharmung hingke noro video paitha toranai dei tei video paitha toranai muni agolo sala kheba ani o channel no subscribe tei video no like tei o video no share bo khlai dibai de hingke noro video no naidi paitha jora sini Nanda kumar Debbarma ni sinimung swimung tei wansokmung no